Ang kakayo norok sotono Kaitorni hamari bai Jisu Kristoni bisingtwi kaham no tongbayo na hanai sini kethar elembago John 17 ni 3 o sawo nung simise kubuni Kaitor haike nono sinimani via neng rohormani Jisu Kristono sinimani abose borokno mathang planya hinisa aw sing saimano Kaitor sono belai kene khairomani bai Deseng Jisuno Koitor khlaimani bai sing mathang jabo hina haibano sengsini Koitorno Jisuo kra ki songchanar bagai deseng sini Koitorno Jisuo rak resugui thangani bagai sengsini Jisu Kristono sawi mansona nang te o sai manmungno sengno Jisu bai nangai tongani sengno Jisu bai himnani phanrena hinisa aw ngi phaji sengtini the study of God eba Kaitorno tei serenglaiano seng Jisuo sekangi thangna bagai eba holawo tonalokna bagai Kaitorno tei sawi mansukna nango sini Kaitor bahai tamo tei seng Christian henjaknai rok bomti hai Kaitorno khulum seng omno sawi mana sekang seng jotono sawi mana nango kaitham source eba thai tongo Kaitorno sawi mana bagai omorok wngkha the world view of God sengsani bukhaktwi Kaitor bahai ihayungo 4300 hai religious eba khe dormo tongo baksa group sao 33 million eba 33 crores matarok tongo hinai baksa group kheba sakse muthangjaknani lama natugui manlanglia obono karibo satanic church secret society illuminati tei atheist church ok hai tong amro khe world view sengsani naharmung number 2 hinggakai the personal view of God tini o sengsaro baksa borok khe sakno Kaitor hinibo sanai tongo bahai hingke Veserian hanai khoroksa Russia ni borok bo sakno Jisu hini sao amti kheno tabukni molo South Korea ni sila khoroksa angsang hong sakno Jisu Kristo hini sao tei moni logi song Jahangirja bokhe sakno ama Kaitor hini sao omhai kheno China ni buri khoroksa Yang Bing bo haino sakno Jisu hini sao omorokhe jotono sengsani tei sengsani borok Kaitorno tei naharmani eba borokni wansungmung phiaba tabukjong nailayano belai nangkukmani eba khe belai kheno important number 3 the biblical view of God eba khe kathar elembak tamosa Kaitorno tei aw seng saimana nango Kaitor sak phunukna sakang bo samung phunuk kahini sao Genesis eba khe Yaphang 1 ni 1 Yaphango Kaitor nokharok tei hayungno slam kahini sao Kaitor saldok salbai o sengsani jotto mani slam kahini sao including human being seng borokno khobui first deo eba khe puilani salo Kaitor pohorbai manak slam kahini sao tei second deo hingke teibai nokha slam kahini sao third deo hingke hayung bai tei o hayunga tongnai joto types ni buphang waphang slam kahini sao tei fourth deo hingke satung bai talno slam kahini sao tei fifth deo hingke teiyo tongnai hakungo tongnai nokhao tongnai joto living beings no slam kahini sao tei sixth deo hingke Kaitor bonoko songke borokno eba khe human being no slam kahini sao norok Genesis 1 chapter no full pori naikhe tebo kaham ke sawi manai phani sing tabuk nanai existence of God Kaitor tongmani number 1 God by himself by his audio and video Kaitor Sakphang tongmani mari bobini khorang tei sakni busak bai rekhaini sao phaji sing elembak pori nailano Yaphang eba ke Genesis 3 ni 8 ang pornai a sarigo borok subrayung Kaitorno thaiblango sarik sal kesang dodowo himgurungui tongmani sari khanakha tei osla bai bihik thaiblangni buphangrokni totono khe subrayung Kaitor bai nukjakna kilasioi hujak laikha hini sao adom bai hoba saya khlaipaine borok Kaitor bai nukjakna lachijak khaini oro sao phiaba amoni sekangle adom bai hoba bai chini Kaitor Sakphang
borok bai khorang bai khe tei boni mangpli bai khe kaitor borok bai tongo hini saw. Naidi adom bai hoba somsogo klaifano Kaitorni yaprini sarino kahamke sinikha bisike Kaitor borok bai gana kuk tongmani adom bai hoba jefro puila mokol phiogo bo Kaitor no puila nugo Kaitorni khorangno puila khnao Kaitor tongsukmani pali hilixni hiligi se thango sujaknai mungsapano kurui ongui thango Kaitor tongo Tei seng nai thangnai Exodus eba khe lamrima 3 ni 1 ni simi 4 jora musi bukra Jethro-ni merarokno murgui tongo Jethro ongkha Midian hani osai bo merarokno salsibai hapar buksa tike tubuwi horebo sokpaikha amo Kaitorni hatai 2 subrayungni swari horni bisingtwi khe sata sutao bobai nukjakha bo o sata sutao horjlaile nugo phia abo khase khamia 3 haike musi hai hini saka ang samo thangai kamamasi jano nayano tamo o sata sutarok khamia 4 subrayung musino nainani bagi samo sedri phainani nai tongmano nukhero Kaitor o sata sutao tongoi musi hinei rengkha haike musi tamo ang orose hini saka hini sa oro Kaitor horjlani bisingtwi khe musibai kok samani khnao hisao Kaitor bo tongmani mari bo boni khorang bai mani hani bagoni phaji sengte o sakangai thanglani job 38 ni 1 haike subrayung bangkundni bisingtwi khe job no saka hini sao Kaitor Sakphang boni khorang bai khe bangkhundrni bisingtwi job bai kok kolok ba samani singnugo amahike Kaitor kabang mathayo borok bai kok samani tei malaimani tongo Kaitor bo tongmani mari kotor hinkhe bo Sakphang boni mang tei khorang sijak tongo Exodus 33 verse 18 to 23 musi hai hini saka angnono koijao anoni ni sungsasano phunukjari haike bo hai hini saka angnono ani beba kahamrokno phunugui tlangnai te ani mungno subrayung hinei saklanyai ang khairokmano ang khairoknai ang khasukna hinmano khe ang khasuknai tamo khe bo hai hini saka nang ani mukhangle nuklak tamni hinba borok ano nugui kathang tongi manglak haike subrayung hai hini saka naidi ani ganao a holong tong thanio pasadi te ani sungsasa lai thangpuru khe ang nono holong besero khe tonai te ang lai thangya sak nono ani yakbai kholobui tonai ulokhe ang ani yak norui nai te neng ani mukhang nukyawi ani uklo simi nuk ruknai hini saw orok musi Kaitor no nukna busuma hini saw haibano sini Kaitor belai kheno katharong maba sini Kaitor belai kheno kubuyong maba seng sumsong kanang borok seng Kaitor no nugui manglak hini saw hain bagolo Kaitor musino boni buskangti phunugya phano Kaitor musino uklokti phunuka hini saw ani bagoni sengoro bo nugo Kaitor tongmani proman boni khorang bai te boni mangfli eba boni sak bai Kaitor jisia deri bai nukjakmani boni katharko khayano phunukmani seraphim rok bai kitingjak khe Kaitor lobjagui tongmani no singnugo Isaiah chapter 6 verse 1 to 4 Uzia habugra theimani bisio ang subrayungno asuk thayongo asukjak nokha among kha kusuk tei bini sumani rini busuk rok bai nokthar kuplung ongjak bini sakao khe seraphim rok basalaijak borokni bebakni no bukrang kangdok khe tongo bebakno bukrang kangni bai khe borokni mukhang kholobo tei kangni bai khe yakung kholobo tei kangni bai khe borok biro borok khoroksate khoroksano ringi hai hinei salaikha kathar sengkragroni subrayung bebakha bini singsasa bai kupulung afro borni khorang bai nokthani duglamni thonglarok tei nokthani yaphang kulikha tei nokthani bisingo hoko bai kupulung ongkha omaikhe Kaitor bo Sakphang tongmani marino phunuksugo boni mangbai tei khorang bai hain bagoni phaji seng number 2 thanglanyai God by his angel eba khe Kaitor tongmani mari bo boni swari bai rikha seng elembak por lanyai lobmung 91 ni 11 no tamni hinba bo bini swari rokno nini bagi tholnai nini
sanglaisu khlai thani rogo nono mwerkna bagui. Kaitor Boni swarirokno orhorma bisingtwi khe bo tongo hinui saklai tongo. Kwthar elambago kwbangma thaio kwbangma bororok bai swarirok phai malai phaikya kok sapaikya tei Kaitorni kokno tubi phaikya phaidi kesing tebo swkangui thanglai no. Exodus chapter 3 o sing nugo subrengni swari sata sotao khe phaiui Moses bai nukjakmani tei kok samani. Singtebo nugo subrengni swari hagar bai kok sapaimani. Genesis eba khe Sakphang 16 ni 9 ni simi 11. Haike subraing ni swari bono hai hini saka nini bugrani thani kifili thangai bini thani nang sakno yafari di. Subraing ni swari bono hai hini saka naidi nini ogo tabuk busa tongo nang busa sala banai nang bono Ismail hini mung phardi tamni hinba subrayung nini tektono nukha subrayung ni swari bono hai hini saka ang nini bosongno asuk kwbangma khe ernai naborokno lekhawi paiman glak ni saw. Tesing pori thangnai Daniel 6 ni 22 ani Kaitor bini swari no rohoroi singhorok ni bukhuk no muthupka aborok ano mungsa phano khlai manbailia tamni hinba ang bini thani te nini thani mungsa hamya khlaima kari o habugra ang mungsa saya khlaya ni saw. Daniel no bugra khoroksa musaha korok khiklai hopano Kaitor Boni swari horoi Daniel no o singhorok ni yakni phiok kahini saimano sengmo jaka hanbago nyok phadi sengtebo sgangai elambak nai thanglanai sung समय कातलो थांके नुगो स्वरिरो काइतर बाय रहरजागै बनि बररकनो सुबा फाइमानि मेथ्यू 1 verse 20 सिंग नुगो जोसेफ स्वरि खरकसा बाय इबांगो फाइ कक साजाकमानि लुक 1 verse 11 सिंग नुगो साकारिया सुब्रायनि स्वरिनो नुकमानि सिजाक दङो आपुरु सुब्रानि स्वरि खरकसा सात्राय सकमा संफांनि याग्रा बाखाक बासागुइ बिनि बासकाङो नुकजाक फाइक्या verse 26 बो सिंग नुगो एलिजाबेथ बाय स्वरि गाब्रिएल फाइ कक सापाइमानि अमहायके मेरियम बायबो स्वरि फाइ कक सापाइमानि दङो Acts 12:6-19 सिजाक दङो आलं सबजाक पितनो बाहायके स्वरि ओ आलंनि फेगुइ tlangkha खाजनि पयतो खलानिरो o swari tongmani nukjakmani kok sapaimani no ongkha kaisa mari borokno rohornai kok khnarinai phanganangni phanganang khoroksa tongo bono Kaitor bo tongo hambai.